Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg saum huab saum cua no thiab nawb. Lub 30 los kuj hais tias los ti ti kawg li lawm thiab. Yog li hnub no kuv kuj npaj tau zaj neej neeg tuaj tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog mus lawm yav tom ntej nawb. Es thov caw tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj tsoom ywg saum huab saum cua no, nej ho los nrog kuv mloog ua ke seb kuv yuav tham tau mus zoo li cas nawb. Nyob li zaj ntawm no ces kuj muaj lub npe hais tias niam yau muab kuv coj mus pauv maum qaib no nawb. Nyob li yav ntuj thaum ntawd ces kuv yog ib tug me nyuam ntsuag. Lub caij thaum ntawd peb txom txom nyem heev na, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv khwv khwv heev. Thaum no tsis paub kuj ntev los lawm kuv kuj tsis paub yog li cas tab sis no kuv txiv lawv hais tias kuv niam ces yog raug nab tom es kuv niam thiaj li tau tuag lawm no na. Ces thaum no kuv nrog kuv niam thiab, kuv nrog kuv pog thiab kuv yawg thiab kuv txiv lawv nyob. Yog li kuv pog thiab kuv yawg lawv los kuj los laus lawm ces lawv kuj poob tag. Ces kuv txiv ho mus yuav tau ib tug niam tshiab los. Niam tshiab los ces niam tshiab yeej tsis hlub kuv li na, kuv lub neej ntsuag mas txom nyem tiag tiag. Ces kuv nrog kuv niam tshiab nyob, kuv niam tshiab mus, thaum no kuv nyuam qhuav muaj 4 xyoos xwb, kuv niam tshiab mus ev qom los kuv niam tshiab no nws yeej kom kuv ev ib kawm thiab, kom yus nkag kawm xwb, yog tias koj ev koj tsis mus mus tau no ces nws rub kom ntau zog. Yog hais tias koj mus koj nkag kawm koj tshee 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 xwb no ces nws thiaj li kav liam na. Ho nws muab mov rau yus noj los twb muab tsis txaus yus noj kiag, muab me, nws tias txhob noj ntau ntau, txhob noj loj loj, tseem me me xwb tsis tau txawj khwv, kuv khwv tsis tau rau nej noj, kuv cov me nyuam los kuv tseem yuav yug thiab. Hais li ntawd ces lawv yeej tsis pub yus noj li na. Thaum no yus tseem me ces lawv tsis pub yus noj, yus nqhis nqhis ces yus pheej taij thiab los mas pheej taij pheej quaj ces niam yau rho hlo tib mos khau tsiav rau yus taub hau na, ua nws o ob peb hnub, o nkoog lawm ob peb hnub ces thiaj mam zoo. Ces rov qab txob dua, rov qab mag qws dua. Muaj ib zaug na, kuv mus, kuv niam no kom kuv mus yug twm tab sis mas lawv txoj kev deb deb ho muaj muaj tsoob toj ntxas thiab ces yus me nyuam ces thaum no yus tsis tau tau luag thiab os. Ces kuv txawm mus mus txog ib nrog kev, kuv rov qab los vim kuv tsis tau luag mus. Kuv los nyob hauv tsev ces hnub no kuv niam tshiab thiab kuv txiv nkawd mus kav kiab los, mus nram kiab los ces tsis pom kuv cab nyuj cab twm los khi. Es kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj nug tias, Me ntxhais, hnub no es koj nyob tsev koj mus saib nyuj no, no koj muab nyuj es khi rau qhov twg lawm na? No ces kuv hais tias, Es kuv twb tsis tau luag es kuv twb tsis mus. No ces kuv niam yau ces rho hlo tus niag khaub tshuab los nplawm kuv ces ho nplawm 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 kuv mas kuv mloog mas cuag nkaus li kuv ib ce mas lwj tag, cuag nkaus li kuv tej pob txha mas los tag qob tag li. Kuv zaum kuv pw da luam hauv av ces kuv quaj li quaj lawm xwb ces thaum no thiaj li muaj cov niam ntxawm nyob ze lawv tuaj lawv thiaj hais tias, Cas koj yuav muab tus me nyuam no ntaus sab tag npaum no na? Muaj dab tsi maj mam hais me, tsis yog yus yug thiab. Tias koj muab ntaus no na teb chaws yuav hais neb na, cas koj ua txiv los koj tsis hais li thiab? Es yuav cia koj tus poj niam muab tus me nyuam ntaus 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 sab tag npaum no li os me nai. Tsis muaj niam ces zoo li no tiag. Lawv hais li xwb ces kuv niam yau no pib cem lawv na, cem lawv tias, Yog tias nej hlub hlub li ces coj mus nrog nej nyob mas, niag ntsuag plab hlob plab loj no noj npaum cas los yeej noj tsis txaus. Kom mus khi tus twm xwb nws yeej tsis kam mus khi li na, kuv thiaj li muab nws ntaus na. Tsov tom no kuv yeej hais tsis tau nws li, ua zoo tsam kuv tsis yuav nws ces kuv muab nws lawb los nrog nej nyob. No ces thaum no cov Hmoob no kuj txom txom nyem, nyias los nyias me nyuam coob coob thiab ces lawv yeej coj tsis tau yus mus nrog lawv nyob li thiab. Ces lawv hais ntawd ces lawv kuj ntshai thiab lawv ces mus tsev tag lawm, ho kuv txiv ces kuv txiv teb no kuv txiv tias, Hais tsis mloog li los mas, mag qws zaum puav thiab thiaj li tsis txiaj tej niag ntxhais no na. Kuv txiv teb no xwb tab sis kuv txiv nws los tsa kuv, nws hlub kuv na, nws hais tias, Me ntxhais, Ua cas koj tsis mus khi twm es koj niam thiaj li muab koj nplawm os, lwm zaug mas koj niam hais li cas mas yus tsis mloog li ntawd na. Es thiaj tsis mag mag qwv tsam cob cob pob ces tsis kheev hlob lawm. Kuv txiv kuj hais li ntawd rau kuv, tab sis kuv kuj hais tias kuv txiv, muaj muaj toj ntxas kuv twb tsis tau luag mus li, kuv ntshai ntshai poj ntxoog. Kuv hais ntawd kuv txiv tias, txiv paub los mas, lwm hnub ces nug nug koj niam hais koj niam thiaj tsis ntaus ntaus koj thiaj hlub koj mog. Kuv txiv kuj hais li ntawd xwb na. Ces no thaum no mus yuav ntsev los mus deb tiag tiag li na, thaum no ces ho tseem tsis tau muaj tab laj li os, Hmoob ces txom txom nyem mus yuav ib zaug ntsev ces mus yuav ntau ntau los khaws cia ces noj tsheej xyoo xwb li no na. Ces muaj ib zaug peb Hmoob lub sij hawm thaum ntawd mas peb nyiam nyiam tua npua ua nqaij las ntsev na yom. Ces kuv mus hlais ib qho nqaij saum nthab coj los ci kuv noj ntxuag mov, ces thaum no niam yau pom na, niam yau cem kuv ces niam yau rho hlo kuv phaj mov ntawd laub nchuav nthwv saum kuv taub hau los mus ces kuv ntub mov tag ces nws tias, mus chib tsuag tsuag rau dev noj los mas. Thaum no nws kuj ntshai tsam kuv txiv los kuv tsis pom kuv txiv cem nws thiab os. Ces kuv thiaj li muab chib tsuag tsuag rau dev noj tag. Ces thaum no nws tias kom kuv txiv los mas kuv txhob qhia, yog tias kuv qhia ces nws muab kuv tua kiag xwb. Ces kuv kuj ntshai heev kuv kuj tsis kam qhia na. Ho muaj ib zaug ces thaum no kuv txiv mus hais tias ntev ntev lawm kuv kuj tsis nco lawm thiab, tab sis kuv txiv mus rau nram mab, kuv txiv mus pauv ntaub los xaws khaub ncaws rau peb ua peb caug no na. Lub caij no ces kuj yog tias lub caij tso tsoj lawm thiab, tab sis mas lawv ho muaj muaj qos ntoo ces lawv ho hais tias kom yug nyuj yug twm ces yug kom zoo zoo tsam mus noj lawv tej niag qos ntoo lawm ces lawv yuav yuav them no. Ces thaum no kuv mus saib ces ua cas tsis pom twm li lawm, xyov niam muab lab niam rau qhov twg li. Kuv mus nrhiav tsis tau ces kuv tsis hais tias los tsev thiab ho kuv txawm los txog tom kuv tus niag mom khub ces wb tseem ua ua si na, ua ua si ua ua tag pam ntawd ces no kuv niam tuaj pom ces kuv niam hais tias twm ne no ces kuv tias es twb tsis pom twm es xyov koj muab lab rau qhov twg os. Kuv niam rho hlo pam ces muab kuv nplawm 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 ces kuv tshee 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 thiab zaum no cuag li kuv poob plig lawm na. Mob tiag tiag li mas ua rau kuv mas nyiaj tsis tau tag nrho. Ces hmo no kuv niam muab kuv nplawm twb tsaus ntuj lawm los kuv niam yeej tseem kom kuv mus nrhiav twm kom tau li xwb, yog tias kuv nrhiav tsis tau ces kuv tsis txhob los tsev kiag, kuv niam muab kuv tua kiag xwb no ces kuv ntshai heev na. Ces kuv mus ces zaum no kuv ntshai kuv niam ntaus kuv no vim tias ntaus mob mob heev ne. Kuv ntshai heev ces thiaj li muaj tus kwj deg, muaj ob lub ntxa nyob nram ntej, muaj ib tug kwj deg nyob pem no. Ces kuv niam caum kuv qab muab kuv nplawm kom kuv mus nrhiav no ces tsaus ntuj ces kuv niam ho mus deb zog ho kuv ho khiav ceev zog ces kuv ho mus tau deb zog lawm thiab ces kuv thiaj li nkag mus pw hauv tus qhov kwj deg ntawd. Kuv pw ib hmos ces no kuv sam sam lug ces kuv ntub tag li na. Kuv ntub tag li ces thaum kuv sawv los tau ces kuv mam mus, kuv sawv ntxov ntxov thiab qaib nyuam qhuav qua, ho nyuam qhuav pom kev dawb vog vim tias kuv niam yau mas nws sawv muaj ntsis lig thiab nws los nws yeej tsis so tau luag thiab na vim tias txoj kev ntawd muaj muaj toj ntxas na. Ces nws sawv lig zog kuv ces kuv sawv ua ntej. Ces thaum kuv sawv tau ces qaib qua pom kev dawb vog xwb ces kuv twb mus nrhiav tau twm nyob puag pem lawv ntug teb lawm na. Ces nrhiav tau twm los tsis hais tias ua twj ywm thiab ho kuv tseem mus hu nkauj nrov nrov pem luag teb tuaj thiab na. Tseem hawv nrov nrov zoo zoo siab hais tias ub tau twm lawm tiag no ces hawv nrov ceev li na, nrov them nrov heev heev li na ces kuv niam yau thiaj no, kuv niam yau thiaj tuaj txog pem, niam yau tias Ntsuag, ua cas koj niam hawv nrov luaj na, nrhiav puas tau los twm na? No ces kuv luag luag ces kuv tias niam twb nrhiav tau. No ces kuv niam nug kuv tias nag hmo koj pw qhov twg, qhia los. No ces kuv dag tias niam, twb yog nag hmo kuv mus pw tom es lawv yim Hmoob pem luag hauv zos pem lawm, twb yog koj ntaus kuv, kuv ntshai ntshai kuv mus pw pem. No ces kuv niam yau mus nug lawv na hais tias ua cas lawv tseem pub kuv pw thiab, niag ntsuag plab hlob li no pw tom tej los tsov yeej tsis tom no ces lawv tias nws twb tsis tuaj pw no thiab a, ntshai nws pw qhov twg xwb pob no ces kuv niam yau los txog ntua tsev no kuv niam yau hais tias ua cas kuv tseem dag kuv niam yau thiab, niag kav tom hlob luaj li no xwb, ua cas taub hau twb tsis tau qoos ua cas ho tseem dag kuv niam yog ib tug laus thiab no ces kuv niam rov qab muab kuv nplawm dua ib zaug thiab nawb, xyov yog li cas li. Lub sij hawm thaum ntawd ces ib qho me me xwb los lawv yeej muab coj los hais tias yus niam yuam kev ces lawv los ntaus yus xwb. Ntaus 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 kuv ces kuv ua cov pob tag li ces thaum no peb cov qaib ho tuag awm tag, awm ho los sau ces qaib ho tuag awm tag lawm na. Ces thaum no kuv twb muaj 7 lub xyoo lawm, kuv twb paub paub yug nyuj yug twm lawm na, thiab twb paub paub mus de zaub npua tej lawm. Ces no qaib tuag awm tag ces thiaj li muaj ib tug niam tais nyob lub zos deb mus ntawm peb mus rau pem ub yuav yog li ib hnub kev mas thiaj mus txog. Ces kuv niam lawv tseem mus saib neej tsa rau pem, ces lawv tseem hais tias lawv cov niag qaib no coob coob kawg li thiab es lawv xav muag los twb tsis muaj mab tuaj yuav li, lawv twb muag tsis tau no ces kuv niam tseem mus thab kuv rau na. Kuv niam hais tias, Ab niam phauj, es yog tias tsis muaj mab tuaj yuav no es koj cov qaib coob coob tsis muaj leej twg pub no ces koj puas kam es kuv muab kuv tus niam ntxhais ntsuag coj los pauv koj ib tug mos qaib coj mus rau kuv ua noob mas no ces tus niam tais ntawd tias, Ab tau kawg los mas, yog tias koj yuav pauv los pauv xwb es koj niam muaj ib tus ntxhais ntsuag ntag no ces kuv niam hais tias, Kuv muaj mas, kuv muaj tus ntxhais ntsuag nrog kuv nyob es twb tsis muaj hauj lwm ua li, niaj hnub nyob tsev xwb es yog hais tias koj ho hlub tau no ces koj coj los zov koj tej niag qaib niag npua nram xa na, plis thiaj tsis tom tom los yog tias los nrog koj pub qaib pub npua los twb yog los mas, es koj muab ib tug mos qaib rau kuv coj mus ua noob xwb os, kuv tsis yuav nqi hnyav kiag li os no ces tus niam tais ntawd tseem hais tias, Tau kawg mas, yog tias pauv ib tug mos qaib xwb ces kuv yeej kam kawg os. Tsuas yog hais tias tus me ntxhais ntawd nws ho kam los nrog kuv pub qaib pub npua los nrog kuv nyob xwb ces kuv mam hlub los mas. Yog hais tias li no ces koj mus es koj ho mus coj koj tus ntxhais tuaj kuv saib no ces kuv niam yau hais tias, Ab, kuv mus los deb deb kuv laj laj tuaj thiab ces koj ntes qaib tso es kaj ntug yog tias wb mus no ces koj nrog wb mus es koj mus coj kiag nws los xwb mas no ces kuv tus niam tais ntawd thiaj tias, Ua ntawd mas, es koj yuav ib tug xwb los tsawg tus? Ib tug los tau mas, nyob ntawm koj muab xwb os no na. Ces lawv thiaj li ntes tau ib tug mos qaib rau kuv niam yau ntawd coj los ua noob. Ces lawv kuj muab ntxiv ib tug me nyuam lau qaib thiab ces yog ob tug. Ces no los txog ces kuv niam yau los hais kuv tias, Me ntxhais, koj nrog tus niam tais no mus, koj mus nrog nws ua liaj ua teb peb hnub es koj mam los, hais ntawd rau kuv xwb na. Ces kuv hais tias, Aw, ntawd mas, vim tias kuv nyob los kuv niam yau ntaus kuv thiab kuv tsis tau zoo ib pluag noj li ces kuv nqhis mov tas zog thiab na. Ces zaum no kuv thiaj nrog tus niam tais no mus. Niam tais hais rau kuv tias, Me ntxhais, mus nrog kuv nyob es kuv mam hlub koj no. Ho kuv txiv ces kuv txiv ntsais qhov muag dub doov xwb, kuv txiv yeej tsis hais li cas li. Kuv txiv tias, Me ntxhais, mus ob peb hnub es ho tuaj saib txiv mog, txiv los laus lawm thiab, mus es tuaj saib txiv thiab. Kuv txiv hais li ntawd rau kuv xwb, tab sis mas kuv yeej tsis paub yog hais tias kuv niam muab kuv pauv tus mos qaib ntawd lawm. Ces kuv thiaj li los nrog kuv niam tais no nyob na. Los nrog niam tais nyob ces niam tais los kuj tsis muaj me tub me nyuam thiab. Muaj ib txhij tub nyab los lawv kuj mus ua teb deb deb ces kuj mus pw tim teb nyob tim teb tas li xwb. Ho lawv muaj ib lub xa nab no ces kuj nyob ze ze tsev thiab xwb, tab sis yuav yog tias mus li 30 nas this mas thiaj mus txog. Lawv yug qaib yug npua ces coob coob heev na. Ces no kuv thiaj li mus nrog tus niam tais no nyob ces niam tais thiaj hais kuv hais tias, Me ntxhais, ua cas lub neej ua ntsuag tsis muaj leej twg xav tau, ua cas tus me ntxhais yuav mus txom nyem tag npaum no? Zaum no los nrog niam tais nyob lawm ces niam tais li mas hlub nws mog. Vim tias kuv niam tais no mas nws muaj ib tug tub xwb na, nws tsis muaj ntxhais na, ces nws hlub kuv heev thiab na. Ces no kuv thiaj tias, Yog mas niam no ces kuv raws muab nws hu niam ces nws zoo siab. Ces no kuv thiaj li los mus nrog nws pub qaib pub npua, los mus nrog nws nyob ces nws mam hais kuv na. Nws mam hais kuv zoo zoo thiab nws mam yuav khaub ncaws rau kuv hnav ces kuv mam nug nws hais tias, Es no kuv kuv yuav mus kuv niam lawv pom es ua cas kuv los nrog koj nyob ntev luaj lawm es kuv twb tsis tau mus no. Ces niam tais thiaj hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, koj niam yau lawv es yog hais tias yog kuv ces kuv ua tsis tau li ntawd os. Koj niam yau es muab koj pauv tug maum qaib es kuv ntes rau koj niam nqa los ntawd lawm na. Es lawv hais tias muab koj pauv tug maum qaib ntawd no ces kuv cia li muab kuv tus maum qaib ntawd pauv koj los xwb. Es koj txhob xav li cas mog, nws txhob xav li cas, niam tais mam muab qaib hu nws pliag los nrog niam tais nyob, niam tais mam hlub nws mog. No ces thaum no kuv kuj loj lawm thiab kuj muaj yog ntshe 10 lub xyoo los yog tias 11 xyoo no lawm thiab nawb. Ces yus kuj paub paub tu siab lawm thiab, kuv xav tias ua cas kuv niam thiab kuv txiv cas nej yuav muab kuv coj los pauv ib tug maum qaib xwb. Es yog hais tias kuv yog ib tug qaib los yog ib tug npua ces ntshe nej twb muab kuv tua noj lawm. Tab sis yeej vim yog kuv yog ib tug tib neeg es nej nim tua tsis tau kuv noj es nej nim muab kuv coj mus pauv kiag ib tug maum qaib. Es ua cas kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj, kuv twb tsis muaj niam los cas nej tseem saib kuv zoo li tus tsiaj tus txhu xwb. No ces kuv tu tu siab heev, kuv quaj quaj tau ib ntus thiab na, tab sis niam tais plhws plhws kuv taub hau thiab hlub hlub ces nws muab qaib muab qe hu kuv plig ces kuv cia li lub siab los npuab npuab nws lawm ces kuv thiaj li los nrog nws nyob lawm na. Kuv los nrog nws nyob ces kuv thiaj li mam tau noj qab noj zoo, ho qhov khwv mus liaj mus teb los kuv yeej mus na. Yeej mus tab sis yeej tsis ua hauj lwm hnyav hnyav ua li thaum kuv nrog kuv niam thiab kuv niam yau thiab kuv txiv lawv nyob lawm. Ces thaum no kuv loj hlob tuaj mus, kuv tus txiv uas yuav kuv na, nws kuj yog ib tug me nyuam ntsuag thiab ces nws kuj txom txom nyem heev. Ces nws kuj txom nyem zoo yam kuv thiab mas, tab sis tsuas tau hais tias lawv tsis muab nws coj mus pauv maum qaib maum npua li kuv xwb. Ces lawv thiaj li hais tias nws txom txom nyem ces cia nws tuaj yuav kuv, es kuv yog ntxhais ntsuag thiab ces wb thiaj txawj sib hlub no na. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj li tuaj yuav kuv ces kuv kuj xav hais tias, ua li ces lam mus yuav, txawm tias yus mus yuav tau tus muaj niam muaj txiv los wb tsam luag tsis tau tiv txoj kev txom nyem dua ces luag tsis hlub yus no ces kuv thiaj li mloog mloog kuv niam tais no lawv hais, kuv thiaj li mus yuav kuv tus txiv no lawm na. Kuv mus yuav tau kuv tus txiv no ces wb kuj ua lub neej tshav ntuj nrig, muaj me tub me nyuam, muaj noj muaj haus, wb kuj rau siab khwv ces wb kuj muaj nyiaj muaj noj muaj haus lawm li xwm teb xwm chaw lawm thiab. Ces thaum no kuv txiv los kuj los laus ces kuj poob lawm. Twb ntev loo tom qab no kuv mam hnov zej zog hais tias kuv txiv poob lawm no ces kuv kuj quaj quaj thiab tab sis tsis ua tau li cas ces kuv kuj kav liam lawm xwb. Ces kuv thiaj li so siab los nrog kuv tus txiv no ua neej los mus laus li no lawm xwb nawb. Tam sim no ces kuv twb los laus lawm os, ntshe kuv twb muaj 70 80 xyoo lawm los 90 xyoo tuaj lawm. Kuv twb los laus lawm es kuv tej me tub me nyuam los twb muaj tub muaj nyab, muaj xeeb leej xeeb ntxwv tag los kuv tseem nco ntsoov kuv lub neej txom txom nyem nawb ib tsoom me phooj ywg. Ces tus niam tais no zaj neej neeg no los nws kuj muab tham los xaus li no xwb. Ua tsaug ntau niam tais koj zaj dab neeg neej neeg koj tseem muab tuaj rau kuv ua ntxhais tham rau saum huab saum cua no thiab. Thov kom koj tsuas nyob muaj dag muaj zog es tsis txhob muaj mob muaj nkeeg xwb nawb. Kuv los kuj tsis paub hais li cas, ua tsaug ntau nej cov caum kuv zaj neej neeg no los txog thaum kawg thiab. Es yog tias nej muaj neej neeg no los nej txhob ua siab deb, nej xa tuaj rau kuv muab tham los ua kev lom zem rau saum huab saum cua no thiab nawb. Ua tsaug ntau.